Ini thala shilam gerai mongka, Yohan lega kyuto, ni che ni si ke ni se de ke si ge. Yesu ne gunsa si dong iwe. Me pang ni ta, ti nong ku pa ngama mi asang lok sok mdo i ne. We yang kong shi ti gumbwa ma i ni ne. Daga kong shi ma alap mwe nang, kong shi we gumta, Yesu ne ma zang shi. Ang so san ri wa zang xiam yi wei sang dembu a. Weka Tiberia ke ni di ra yi wei. Weka Tiberia ke ni di ra yi wei. Kong shi ti ma ne. Akang be i gerai ka o a wadang i. Ang ma zi dong ama mi zang. Tinang yang ko shi ra yi. Asang lo sok ri i ne. Yesu ge. Ang so san ri ge we yang ma al we sang dembu akat ang ma ge kong shi we ri tha zang shi ne ka pe nu pha sang Yesu la a na ti nong ku pha ang ma i ang sang la lun bu a ni ne rabia na ne ya yang sang kha de kap e tu ami wa ri no ne Yesu i ang ma sang thang ngo ne nga i ang jeng ding de alan ni nama i nga sang ela sha long ne shalam she phan ra ri e yang ngap sha rat ni di dong i na gya ap sha rat mang i ye kya man shi we am lam ta phat wa me de za shi ne ni sang ung se pe i nama sang di da i we si le phat gan sa hu zan no we am lam sang mang la de za shi ne ha de i wa ni pe gra i ni ang tha ngo de jit za sha i a lo ni we rat ang ma e ang sang na ma i grai ban li wa lun lam ta phat na ma i grai ban li wa lun lam ta phat ka pha wa ra e ma a lo e Yesu e ang ma sang grai ban li ne ang i de za da a pe sang na ma i kham lam long ya long i a lo e ဝန်ခါအထားလုံးနဝေရှမ်းဒေးဆန်ကရအီလာရှိမနု